Pamiarsa, krama sané tresna seni utawi penggemar seni marasa bagia mawinan program Nangun Sat Kerthi Loka Bali sida kalanturang malih olih Gubernur Koster saha Wakil Gubernur Giri Prasta. Pemerintah Daerah Bali kaaptiang sida nincapang malih uratiannyané majeng seni budaya Bali saha para seniman. Pangaptin inucap kawedarang olih Ketua Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas Anak Agung Gedé Oka Aryana. Paguyuban Drama Gong Lawas pacang setata sayaga antuk ngwantu pamargi program pemerintah puniki. Santukan program Koster Giri anut adung sareng pamargi misi paguyuban antuk ngajegang seni budaya Bali, pamekasnyané seni drama gong sané kantos mangkin kadautin olih krama Bali. Punika mawinan Agung Aryana ngaptiang mangda uratian saking pemerintah daerah Bali sida nyansan nincap ring panglimbakan seni budaya Bali saha para seniman. Napi malih ring tengahing jaman medsos kadi mangkin, samian kramane sida miarsayang hiburan. Pét pradé pemerintah miwah baga sané mapaiketan nénten nguratiang becik para seniman majanten tetujon ring sajeroning nglestariang seni budaya wantah kadadosang slogan kémanten. Pemimpin Bali sané anyar kaaptiang sida nguratiang dahat becik kawéntenan para seniman Bali saha ngicénin selah pamargi sakadi acara-acara seni mangda para seniman sané dados pamucuk budaya sida rajeg nglestariang seni budaya Bali tur nglimbakang karyaipun. Pamekasnyané ring kawéntenan seni drama gong mangdané rajeg kadagingin ring Festival Lomba Drama Gong Remaja ritatkala Pesta Kesenian Bali sawilang kabupaten kota. Para seniman drama gong lawas taler mangdané kaicén selah antuk masolah mangda kadadosang dasar tur tuladan majeng seniman-seniman drama gong remaja inucap. Ketut Winata, Bali Post, nguningayang.